voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu SaiWanah le Sawma ve meiten angel ti hlan sakha gitara Perhdan kan zir ho leng hela hi G kan langa asanga si aniama D minor a E minor chuan strum dan hi chi ni karan soyanga kan du zo zo kan mang theya all sam zo chu kan strumang down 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 up dikhan chord khata voi khata kalang chord tina down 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 up down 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 up down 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 up kha kan zom char char tina ni chu down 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 up dikhan akalang chuan pani na chu tin kan tiang down down up down up down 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 up dikhan entirna chord khata G a down down kan dia D a kalu chi khan up down up down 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 up dikhan kal leng down down up down up down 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 up down down up down up down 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 dikhan kan strumang kan du zo zo kan manga la ne karon permil na chuan karon mang kop ve ve do na kha kha chu kan du thlan na ni sela chuan du le ala kan ti na le zual nan atle madang lam do kan play du chuan picking pattern ni karon sei bo ngaten kan pika ti ha kan pikang G a 6th third second first second third ti kana 6th third second first second third C hi tiang karon metang het C ka karon soina in C at 9 ang ino G kan meta achung pani da thla khan C at 9 chuan di E minor po E minor 7 ang karon metang G kan meta eta E minor va me khani me noi kha kan la da reng anga khang keu kan mang adu tan ke jong kha karon mang do na hlan en karon permil na chuan ari khan ala zo ka tekan tiang dia a baseline kan thla kanga noi kal dan nang ve kang 4th third second first second third E minor apo khana a speed chu khami khaniang ahla chu kan play khami pattern pathum mang khanin chuan ahla miling karam play lenga uluk du ni do ngai thlale cheu don ne my second